بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهاية، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Pasal yang keempat, adab-adab dengan ibu bapak, kuitan, halaman 180. Ini berbakti lawan ibu bapak itu hukumnya fardu ain, wajib. Dan cara berbakti itu yaitu menjalankan adab-adabnya. Maka bila berbakti hukumnya wajib, berarti mengetahui adab-adabnya pun menjadi wajib hukumnya. Karena kada sempurna mengerjakan kewajiban kalau kita kada tahu cara mengerjakan kewajiban itu. Maka ini wajib hafal yang akan datang ini nah. Sebab di akhir zaman ini sudah Nabi padahi ciri mendekati kiamat, bahkan hari itu yang terjadi hari kiamat pada hari itu tuh, itu kadada lagi orang yang berbakti lawan ibu bapaknya. Jadi ibu bapak nintu nang kaya susuruhan. Itu ciri akhir zaman. Pabila aja, wahini pang sudah. Kada mahadang pabila lagi. Jadi kalau kita melihat di rumah tangga kita masing-masing, bila kita membiarkan kuitan kita model kaya jadi pembantu di rumah tangga kita, maka kita termasuk orang yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh para malaikatnya dan dilaknat oleh seluruh alam semesta. Bahkan yang termasuk disebut oleh Nabi, diisyaratkan oleh Nabi, orang yang melahirkan bosnya, jar Nabi, di akhir zaman yang dilahirkan ni bos, yang melahirkan pembantu. Nabi sudah membicarakan kaya itu, maisyaratkan. Bahkan jar Nabi, kena orang yang kaya ini kada mancium bau surga, apalagi masuk surga. Lah, mancium bau surga aja kada, padahal surga itu perjalanan 500 tahun sudah kaciuman. 500 tahun lagi sampai kita ke surga, baunya sudah kaciuman, saking harumnya. Nah, orang yang menjadikan kuitannya susuruhan, maksudnya durhaka, kada mancium bau surga. Dan seandainya inya baamal kebaikan seumur hidupnya, jar Nabi nih, inya ni baamal kebaikan seumur hidupnya, tapi durhaka lawan ibu bapaknya, maka inya, jar Nabi, haram melihat wajahku. Berarti napa tuh maksudnya tuh? Haram masuk surga. Jadi sesuatu yang digandeng lawan Allah, jar Allah, "Anisykurli wali walidaika." Digandeng nyawa, jar Allah Ta'ala, kujadikan, kuberi rejeki, kupelihara, nah, kuberi hidayah, taufik, bersyukur lawan aku, lihat lawan kebaikanku, dan syukuri ibu bapakmu. Nah, itu dua tuh kada kawa terpisah. Berbakti lawan ibu bapa haja tapi kada bersyukur lawan Allah, ditolak. Bersyukur lawan Allah, kada bersyukur lawan ibu bapa, jua ditolak. Ini kada kawa dipisah dua macam ini. Maka adab-adab dengan ibu bapak, nah, adab-adab seorang anak terhadap ibu bapak ialah nomor satu. Ini adabnya. Hendaklah ia mendengari dan mengikuti segala perkataan ibu bapaknya. Tapi dengan catatan, selama suruhan atau perkataan ibu bapaknya tadi kada maarahakan kepada bamaksiat lawan Allah Ta'ala. Jadi mun ibu bapak baucap, kita mendengari dan mengikuti segala perkataan ibu bapak. Nah, mengikuti perkataan ibu bapak tuh hukumnya wajib. Seandainya kita mengerjakan perkara yang mubah, makan lawan minum mubah kada hukumnya? Mubah. Tapi bila mama yang menyuruh, jadi wajib makan tuh. Makan nak, jar mama. Kaina hulu tulak, makan dulu. Nah, makan dulu tuh jadi wajib, padahal asalnya perkaranya mubah. Berubah anunya, derajatnya jadi wajib. Sadang guring nak ai. Nah, lalu kita kada guring, berdosa tuh. Padahal guring tuh hukumnya mubah aja. Kada usah lagi bejalanan nak ai. Berapa bejalanan malam, masuk angin, masuk virus, macam-macam aja masuk. Begagana aja di rumah. Nah, padahal begana di rumah tuh hukumnya mubah aja. Tapi menjadi wajib hukumnya bila itu keluar dari mulut abah mama kita. Nomor dua, hendaklah ia berdiri ketika ibu bapanya berdiri karena menghormatinya. Lita'zim. Nah, jadi bila dudukan mama abah kita berdiri, kita umpat berdiri jua. Apalagi mun mama abah kita tuh sudah tuha. Sidin bejalan, kita lihatakan, kita duduk melihat TV. Mama bejalan, sidin bisa jajarunjung, dilihatakan, itu kada boleh. Umpat jua kita berdiri menjagai, siapa tahu sidin takait-kait napakah. Nah, jadi berdirinya ibu bapak mewajibkan kita jua berdiri sebagai penghormatan. Ini banyak kada tahu pian nih. Kuitan berdiri berjalan, kita kada tahu-tahu, asik. Mantangan hanyar kawin. Nomor tiga, hendaklah ia menjunjung segala perintah keduanya. Nah, menjunjung segala perintah keduanya. Arti menjunjung itu perintah ibu bapak ini jadi wajib hukumnya. Menjunjung artinya dilaksanakan, didahulukan. Bahkan ujar Nabi lah, buka dalam kitab Tanqihul Qaul atau Lubabul Hadis. Di situ dipadahakan Nabi seorang bapandir, bila nyawa sembahyang sunat, abah mama bakiau, ampih sembahyang sunat. Sahuti. Maka bila kita ampih, otomatis batal. Jangan menyahuti sambil sembahyang. Hatan waladhdallin, amin, han baca surah, mama mangiau, pun. Ya. Napa mak ja? Pun sembahyang lagi mak ai ja. Langsung baca surah pulang. Itu mazhab hanyar. Baampih. Nah, makanya kita nintu bila sudah tahu cagar pacang dikiau, kaina dulu sembahyang. Tuntungakan dulu, tuntasakan. Jadi ada orang yang misalnya di rumah itu sibuk melayani kuitannya, sehingga inya kada tapi kawa lagi menggawi yang sunat, itu kada apa-apa. Karena paling afdol ibadah ketika kita bertamu lawan ibu bapak atau baparakan lawan ibu bapak, itu berbakti melayani sidin. Itu paling afdol ibadah setelah lima waktu. Yang lain dari itu randah nilai derajatnya. Nah, jadi kita misalnya kada tapi kawa sembahyang sunat karena melayani kuitan, kada apa-apa, ini derajat yang luar biasa. Kada kawa kita berjamaah lima waktu karena menjagai kuitan, kada apa-apa, itu biasa aja. Karena sembahyang lima waktu berjamaah hukumnya fardu kifayah, ada aja sudah mewakili. Amun kuitan kita siapa yang mewakili? Mun kada kita jua. Nah, jadi nomor tiga, hendaklah ia menjunjung segala perintah keduanya. Yang nomor empat, jangan ia berjalan di hadapan keduanya. Libas-libas ya kalo. Nah, batunduk bakarinah, jangan model kaya manyanyarancang bajalan. Sedikit tajajak muha kuitan. Bajalan kuitan barabah. Bajalan sedikit lagi tajajak muha kuitan. Nah, ini ganal ujiannya pian lah. Jadi ganal banar ujiannya, jadi bersabar. Amun kuitan kita tuh masih anum, masih anum, kadang kita tuh bisa kada wani lawan kuitan, karena kuitan masih gagah bisa memukul. Tapi mun kita sudah tuha, ranta, kadang kita bisa wani mancilingi lawan kuitan, karena kuitan tuh kada mungkin jua memukul, tapi Allah kena yang memukul. Nah, nintu. Jadi hati-hati. Jadi kesabaran kita waktu baparakan lawan ibu bapak atau bakumpul dengan ibu bapak tuh harus luar biasa sabar, bersabar aja kita. Kaya apapun kita misalnya jingkilnya hati, jangan ditampakakan di hadapan kuitan. Nah, jangan ditampakakan di hadapan kuitan. Nomor lima, jangan ia mengangkat suara lebih tinggi dari keduanya. Jangan banyaring-nyaring. Mantangan saurang misalnya begelar kuitan bahari SR haja sakulah. Caka bahari kan SR lo. Wahini SD lah sambatannya. SR kan kada lulus jua zaman Belanda bahari. Kadada gelar apa-apa ai. Saurang sakulah tinggi. Lalu ai rasa pintar pada kuitan, itu hilanglah keberkatan. Kada boleh kita rasa pintar lawan kuitan, walaupun kenyataannya memang pintar kita pada kuitan. Tapi kada boleh kita menganggap rasa pintar kita. Bukti gara-gara kita rasa pintar pada kuitan, wani mambihau. Nah, mambihau tu bahasa urang sana pulang, mambihau lawan kuitan. Tahu kan mambihau pian lah? Bahasa urang Hulu Sungai. Hulu Sungai itu baparakan lawan daerah Texas City. Nah, jadi manguriaki ja kita, mambihau lawan kuitan. Hati-hati, kecuali kuitan kita misalnya memang kada mandangar. Pendengaran sidin bakurang. Sidin batakun, "Datang di mana ti?" jar sidin. Jar kita, "Datang di pasar." Kada mendengar sidin. Sudah tahu sidin kurang tapi mendengar, kita nyaringi sedikit. Nah, manyaringi sedikit ini kada apa-apa, boleh aja, karena lil hajat ngarannya. Nomor enam. Ya kan ada kisahnya nang kaya inilah. Jadi yang anak ni tutulian, yang kuitan tutulian. Jadi model kaya urang bakalahi di rumah tuh. Jadi ada nintu. Jadi yang anak ni bapandir nyaring. Anak kada kaitu, kada mandangar kuitannya. Kuitannya bawa nyaring jua pandir nah. Sabab anak ni tutulian jua sama. Lalu kuriak, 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 kuriak. Nah, itu ngarannya kada kawa sudah kaitu keadaannya. Jadi yang bagus tu bila kita bapandir lawan kuitan, sedangkan kuitan kita sudah pina pendengaran bakurang, dengan banyak bahasa isyarat, bahasa isyarat kita. Ma ja kita. Nah, makankah? Makankah, Ma? Ya. Jangan, takajut yang taguring tabangun nih. Nah, nomor enam, hendaklah ia memperkenankan panggilan keduanya. Nah, memperkenankan panggilan keduanya, inggih, pun. Apa, Ma? Apa, Bah? Nah, menyahuti, jangan badiam. Bahigaan tawing, dikiau kuitan, badiam, gara-gara maanggap misalnya nih. Onor ja, ujar yang kuitan nih, badiam. Padahal pada tawing haja. Nor ja, badiam ja. Nah, ini badosa, dosa ganal nih. Jadi kuitan tuh jangan dianggapi. Sebagaimana kuitan bahari dulu maharagu kita, kada pernah maanggapi kita. Yang macalnya kita tuh nah, kada pernah kuitan tuh maanggap. Nah, disahuti bila kuitan tu bakikiau. Nomor tujuh, hendaklah ia senantiasa menuntut karidaan keduanya. Nah, ini yang berat nih pian nih. Menuntut karidaan keduanya ini diamalkan oleh guru kita, Guru Sekumpul. Jadi guru kita, Guru Sekumpul tu sidin mambasuhi abah sidin bahira, Mambasuhi, bakamih, segala macamnya nintu. Nya abah sidin stroke bahari. Diangkat mulai kaguringan ka WC, dibasuhi, diangkat pulang, tapi diudui dulu segala macam, sambahyang punya dilayani itu pang. Bila sudah tuntung, "Bah, ulun minta ridho lawan pian bila ulun banyak tasalah." Padahal sudah kaya itu tuh perlakuan sidin, baucap pulang, "Ulun minta ridho lawan pian." Kita bisa kada suah jua mambasuhi kuitan bahira dan kada suah jua baucap minta ridha. Nah, cucuk ai ya kalo. Jadi ada urang ahlul mukhasyafah, urang-urang kasyaf malihat, urang-urang wali jua manilai, kanapa kawalian Guru Sekumpul ini tinggi banar. Nah, di antara sebabnya adalah kebaktian sidin lawan kuitan tu kadada lalawanannya. Kadada tatandingannya di akhir, di masa ini nah, kadada yang menandingi kebaktian sidin lawan kuitan, kadada. Nah. Jadi urang wali ini sama-sama lawan Tuhan tu maripat kada balain. Makripatnya sama, akidahnya sama, tauhidnya sama, fikihnya sama. Yang membedakannya nintu mensyukurinya lawan sabab nintu yang berbeda. Kuitan tu kan sabab kita bacungul di dunia. Nah, mensyukurinya tu yang balain, lalu balain jua derajat kawaliannya. Pemahamannya kadada urang wali yang durhaka lawan ibu bapa tu, kadada. Abu Yazid Al-Bustami itu Qutbul Ahwal. Abu Yazid Al-Bustami itu wali Allah yang selalu bertugas sepanjang masa ila yaumil qiyamah. Bertugas. Ada lu kisah yang sidin yang tamimpi yang kawan pian urangnya di pelacuran tuh. Ingat lah kisah semalam di mana tuh? Di Usfuriyah kan ada kitabnya. Nah, Abu Yazid Al-Bustami. Sidin ini lawan mama sidin, harus sembahyang, handak beibadah sembahyang malam nih. Mama sidin mangiau. "Bustami," jar sidin. Jar mama sidin, "Uruti aku." Nah, kada jadi sidin sembahyang malam, mauruti lawan kuitan. Nah, tangan kanan mauruti, nah, tangan kiri mengikuti tasbih. Tatap jar sidin babacaan, membaca Qul huwallahu ahad menurut sejarah tu. Nah, sampai berapa kali sidin membaca Qul huwallah selama mauruti kuitan tu nah, sakali dihitung-hitung sampai 11.000. Baca Qul huwallah tu dalam samalaman itu. Selama itulah sidin mauruti kuitan sidin. Kuitan sampai guring kada ampih sidin mauruti. Kenapa kuitan kada ampih, kada menyuruh ampih? Jadi tangan kanan mauruti batis kuitan, tangan kiri mangatik tasbih. Dihitung-hitung sampai 11.000. Wafat Abu Yazid Al-Bustami. Maka bubuhan murid sidin, kakawanan sidin diungkai Tuhan dalam mimpi derajat sidin dalam surga. Oh, terbang di atas surga sidin, tinggi. Paningginya pada yang lain. Jadi ditakuni oleh murid sidin, "Bimadza nilta hadzihil maqamat?" Apa sebab pian mencapai tingkatan nang kaya ini nah? Jadi jar sidin, bukan ilmuku yang banyak, bukan amal ibadahku yang banyak, bukan karena ini itu, tapi karena kebaktianku lawan kedua orang tuaku. Handak jadi wali kutub, lawan kuitan kada babakti, kada di hadapan tu kutub-kutupan, kadanya wali kutub. Yang nomor delapan, hendaklah ia bersikap tawadu kepada keduanya. Nah, tawadu tu wajib lawan ibu bapak, walaupun kita tahu tapintar kita misalnya. Nya pin ngalih urang pintar ni tawadu lawan urang kada pintar pang ngalih. Ni bakawan misalnya lah. Amat lawan Adul. Nah, maaf kebetulan sama ngaran ya. Amat lawan Adul. Adul misalnya pintar, lulusan Mesir, Lc gelarnya, lucu. Si Amat ini urang kada sakulah. Maka Adul yang Lc ini sulit banar handak tawadu lawan Amat nih. Karena inya pintar, bahasa Arab lihai, bini urang Arab pulang misalnya. Nah, si Amat ini napa ada? Sambahyang gin hanyar haja jua. Jadi ngalih banar handak tawadu tu. Amun kita nih baisi kalabihan, tawadu lawan urang kadada kalabihan ngalih. Nah, tapi lawan kuitan barang tawadu kita disuruh. Walaupun kita tahu kuitan kita tertinggi kita sakulah pada sidin. Nah, Arti tawadu itu jangan kita beisi parasaan rasa lebih daripada kuitan. Harus kita beanggapan kuitanku lebih baik dari aku. Nah, itu tawadu ngarannya. Kuitanku tuh lebih afdal dari aku. Kuitanku tuh tabanyak beribadah pada aku. Nah, yang kesembilan, jangan ia menyebut-nyebut jasanya kepada keduanya, dan jangan pula ia menyebut-nyebut apa pun tentang perkhidmatannya bagi keduanya. Nah, arti perkhidmatan tuh kebaktiannya. Nya bisa pian basasambat lawan kuitan, pian ni ma ai jar. Ulun ini yang maharagu. Caka kada ulun maharagu kaya apa pian? Yang lain kada mahira-hirani nang pian, atau kada boleh nang kaya itu. Haram hukumnya nang kaya itu. Mantang kuitan sudah tuha. Ini banyak terjadi nang kaya ini nih. Nah, jadi mun kalau di Hadramaut pian, kalau kuitan sudah tuha tuh yang anak ni berabut handak maharagu. Nah, kalau yang kita di Indonesia ini kada barataan pang. Pian haja ka ai jar maharagu kuitan. Jar sikung, ih, ikam haja ding ai. Sikung, ih, yang anu kaka haja jar. Nah, tunjul-tunjulan. Nah, padahal mun umur kita, umur kuitan kita tuh misalnya 70 tahun, 75, 80, paling setahun lagi. Berkatnya maka luar biasa. Jadi kaberkahan hidup di dunia dinapakakan Tuhan lawan urang babakti lawan kuitan. Ridhonya Allah lawan urang yang babakti lawan kuitan dinampakakan Tuhan di dunia jua. Nah, Tuhan nampakakan karidaan Allah kepada urang yang berbakti lawan ibu bapaknya di dunia jua dinampakakan Tuhan. Keajaiban itu nah dinampakakan lawan urang yang berbakti lawan ibu bapak. Jadi kita tuh bersyukur lawan Tuhan bila beisi kuitan yang sudah tuha, kita maharagu, bersyukur, jangan merasa rugi, apalagi mahirii dangsanak. Mahirii dangsanak jangan, kita yang bersyukur, alhamdulillah. Nah, lalu jangan kena menyebut-nyebut jasa kita lawan kuitan di hadapan kuitan, kasihan sidin kidip-kidip mata. 10, janganlah ia melihat kepada keduanya dengan pandangan penghinaan. Nah, pandangan marandahakan, bisa nang kaya itu. Mantangan kuitan misalnya pikiran sudah ubah, sudah tuha pang. Lalu kita marasa hina melihat kuitan, itu kada boleh nang kaya itu. Yang ke-11, janganlah ia memasamkan mukanya di hadapan keduanya. Nah, masam muha aja kita jangan, apalagi marangut. Pina masam jangan. Yang ke-12, janganlah ia musafir, bepergian, kecuali setelah mendapat izin dari keduanya. Ini berlaku bagi anak walaupun sudah bakaluargaan. Nah, kita tuh bapisah, bagana sudah lawan kuitan, kada bakumpul lagi. Artinya sudah kita ni baanak jua sudah. Lalu kita handak bepergian, datangi kuitan dulu, minta izin lawan kuitan. Jangan nyus sana nyus sini, apalagi babini kada bapadah lawan kuitan. Hati-hati. Padah lawan kuitan, kada babarkat hidup. Jadi urusan-urusan, perkara-perkara yang kita tuh berjalan ke sana kemari itu bapadah lawan kuitan. Bahkan kita bamamakan di warung misalnya di mana kah, rasa nyaman banar, jangan kada ingat lawan kuitan, bungkusakan kuitan. Nang kaya itu. Kasihan kuitan. Mandai katia mandai. Pamakan. Mandai itu ada pang bahasa sambatannya ayam Turki. Bahasa buhan pundukan bahari ayam Turki. Nyaman pang pian nggih. Cuma mun hari-hari salisemaan jua ai. Mun hari-hari. Nah, jadi bila kita makan nyaman, Kaganangan kita lawan kuitan, bawaakan Atari, nang kaya itu caranya. Mun kawa. Tapi mun kita misalnya sakit pada kuitan, nah tu kada kawa ai. Sakit pada kuitan, kada kawa dibahas lagi nintu. Jangan sampai seorang istri kada mengingatkan suaminya untuk berbakti kepada ibu bapanya. Nah, jadi kewajiban istri itu mengingatkan suaminya. Caka ibarat di warung nih makanan, misalnya. Jadi yang bini ini harus bapandir, anu, kak, atau yang, atau bang, atau papi. Kita bungkusakanlah mama. Nah, yang bini maingatakan. Jangan sebaliknya. Mama, mama, papi ai sudah kanyang ja sudah, kada usah dibungkusakan ja. Amun kaya itu bini kita, padahi. Kada maasi, padahi lagi. Kada maasi jua, bini basa. Nang kaya itu inggih. Mun model kaya tegas tu ya kalo. Jadi jangan laki itu nang kaya siput dipais. Sudah siput, siput dipais pulang. Nah. Jadi wajiblah kita tadi babakti lawan ibu bapak, tamasuk bini kita wajib maingatkan suaminya supaya babakti lawan abah mamanya. Pian ka handak bajalan ka mana? Handak ka Banjar kah? Sudahlah pian bapadah lawan abah mama. Nah, yang bini maingatakan. Nang kaya itu. Nah, seandainya abah mama kita sudah meninggal dunia, apalagi kita nini misalnya banyak sejarah kelam lawan abah dan mama nini nah, banyak sejarah kelam, hitam, pernah maranguti, pernah bahual, pernah macam-macam. Nah, maka kaya apa cara manabus nang kaya itu? Nah, manabusnya caranya secara umum handaknya kita nintu selalu berbuat baik. Maka kebaikan-kebaikan kita yang kita kerjakan itu disampaikan malaikat ke kubur abah mama kita. Maka himunglah abah mama kita melihat kebaikan kita. Di samping himung, kenapa? Kebaikan pahala yang kita kerjakan tadi kan pahala kebaikan ada pahalanya tuh. Tarasai abah mama kita dapat jua. Maka salah satu niat menuntut ilmu ifrahul walidain. Salah satu niat menuntut ilmu ini nah membahagiakan, menggembirakan ibu bapak. Kita nih menuntut ilmu nih, di rumah tuh sudah berniat, ya Allah, nah ulun salah satu niat menuntut ilmu nih handak mahimungi abah mama di kubur. Sebab kita mencungkung ini nah dikisahakan malaikat kena lawan abah mama. Bahkan bisa dibukakan hijab melihat sidin, himung sidin. Nah, dapat sidin pahalanya mengalir. Nah, itu cara yang paling pamulaan. Nah, cara yang kedua, ujar Imam Sufyan Sauri. Imam Sufyan Sauri ini selevel dengan bubuhan Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Pokoknya termasuk salah satu pendiri mazhab jua. Artinya ulama besar. Nah, bahkan tadahulu pada Imam Syafi'i. Sufyan Sauri, urangnya ada yang mencungkung sini nih. Tapi ini lain lagi kisahnya. Sufyan Sauri yang kedua. Nah, ujar sidin, barang siapa membaca Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira sesudah salat lima waktu imbah bawirid, maka inya sudah memenuhi hak-haknya sebagai anak terhadap ibu bapaknya. Inya sudah menjalankan hak-haknya yang ujar Allah Ta'ala, anisykurli waliwalidaika tuh. Nah, artinya ujar guru bahari sudah ditulis babakti lawan kuitan, yang kuitan tadi sudah meninggal dunia. Amun kuitan masih hidup, manduakan itu iya jua, tapi berbakti yang secara realnya itu dituntut. Jangan kuitan masih hidup, aku cukup membaca dua itu aja gin ya. Baca Rabbighfirli waliwalidayya, kuitan kada dihirani, luput. Nini kuitan sudah wafat. Kuitan sudah wafat. Maka kaya apa caranya supaya kita nih memenuhi hak-hak kuitan, bebakti lawan kuitan? Nah, baca nintu tiga kali kah, lima kali kah membacanya imbah lima waktu. Dan ini diamalakan babahari di Sekumpul. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah. Dan tamasuk jua mahimungi kuitan kita, ibu bapak kita. Nah, kita menjenguki bubuhan mamarinaan. Dilihati dangsanak sidin yang sudah tuha-tuhaan masih hidup, atau kakawanan sidin yang sudah tuha-tuhaan masih hidup. Bukan sekadar menjenguki. Kayapa, Cil, pian? Oh, bagus haja lih, jar. Kada tahu urang kada babarus semingguan sudah. Nah, kita beisi toko sembako, bawaakan sidin baras sakali samustawa. Atau wayah yang bejakat, yang tiap tahun bejakat fitrah tu nah, diingatakan siapa kawan-kawan kuitan kita bahari yang masih hidup, datangi. Bari baras misalnya sakarung. Jakat fitrah nih, sakarung. Sagan sidin. Sidin sudah, misalnya kawan mama kita, laki sidin sudah kadada, anak sidin kadada jua misalnya, kasihan sabatang kara. Nah, bari baras sakarung, gula 5 kilo, minyak lamak 5 litar, misal. Nah, susu segala macam, duit semiliar, alhamdulillah banar. Itu cara berbakti mun kuitan kita apa sudah meninggal dunia. Tapi mun abah mama kita masih hidup, cara berbakti yang utama itu malayani sidin. Nah, bukan hanya berdoa, malayani sidin. Berdoa itu iya jua. Bahkan dalam satu riwayat, barang siapa berdoa minta ampun lawan Allah, Tuhan kada mengampuni kecuali inya menyertakan, memintakan ampun untuk ibu bapaknya jua. Nah, gitu. Maka tepat banar bacaan Rabbighfirli wa liwalidayya taumpat berataan untuk kita dan kedua ibu bapak kita. Wallahu a'lam. Geus itu gin lah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.